Yn y rhaglen yma, byddai'n profi mwynder Mawddwyn a gwylltineb y gwylliaid cochion. Mae'r cyfrinachau a'r hanes wedi gloi yn y ddaear a thu fewn i enwau'r Caeau. Cawn ddechrau fan hyn ar ffermydd Talglannau a Braich Lwyd yn Nyffryn y Digoed. Croeso i Caeau Cymru. Byddwn yn canolbwyntio ar yr ardal o amgylch Dinas Mawddwy. Nid un fferm benodol, ond amrywiaeth o hanesion diddorol. Awn ar drywydd sgubo'r ddegwm a chaeau sydd â chysylltiadau hynafol. Mi fyddai'n edrych ar fapiau amrwd o'r ardal ac yn ei defnyddio i ddatgloi'r hanes. Ond cyn hynny cawn olwg ar y mapiau degwm. Mapiau oedd yr rhain a luniwyd yn y 4edd ganrif ar 15 mwyn hwyluso gwaith yr eglwys a'r rheithor i godi trethu. Yn aml, mae'r mapiau yma yn fodd o gynnig cliwiau wrth i ni chwilio am enwau Caeau, ond nid bob tro. Bydd Rhian pari gyda ni i wneud synwyr o'r cyfan. Yr wythnos hon, Rhian yn cychwyn ar ffarm Talglannau ac yn symud lan i ardal Mawddwy. Yr wythnos diwetha, welwn ni bod mapiau'r degwm o ardal Trawsfynydd yn gyflawn. Odi hyn yn wir bob tro? Wel, nac di, yn anffodus dydy o ddim. Yn yr achos yma, yn Mawddwy, mae terfyna'r Caeau i weld yn glir a mae'r map yn eitha taclus. Ond da chi'n sylwi bod rhif ar bob un cae yn fan hyn, a mae'r union un rhif yn yr achos yma 96. Penewch chi wedyn at y rhestra, mi welwch chi nad ydyn nhw ddim wedi cofnodi enwau'r Caeau'n unigol. Ond os bosib Rhian mae enwau gyda'r Caeau yma? Wel oes, mae'n argof a chadw, a da ni'n hollol ddibynnol arnyn nhw ac ar fapiau eraill i lenwi'r bylchau sydd yn y degwm. I'n helpu i lenwi'r bylchau sydd ar fap y degwm, mae gen i'm ni gasgliad o fapiau Tegwyn Jones. Mae ganddo enghreifftiau sy'n perthyn i'r teulu a rhai amrwd a luniwyd yn fwy diweddar. Mae Tegwyn yn ffarmwr ac yn fardd, ac mae ganddo ddiddordeb mawr yn y geiriau ac yn enwau'r Caeau. Tegwyn, llwn i sefydlu, beth yw'ch diddordeb chi gyda enwau Caeau? Wel, dwi wedi bod â diddordeb mewn hanes lleol erioed. Ys pan i'n hogyn ifanc, dwi wedi bod yn cerdded yn cwmni Tom Llwngwylym a Johnny Hugh Plaza, a maen nhw wedi dysgu lot fi a enwau ar y Caeau, a'r cymoedd, a'r henfau dau, a straeon amdanyn nhw. A mae'r diddordeb wedi cario ymlaen. Mae yna gyfres o fapiau gyda ni o'n blaen ni fan hyn. Llwn i ddechrau'r rhai mae'r dde beth bystani. Mae hwn dan o fynydd yn blaen Mawddwy. Mae hwn yn mynd nôl i 1823. A dwi bach yn anarferol i gael map o'r oed yma. Yn y Gymraeg na fydde'r nodiadau fel arfer yn Saesneg? Dim mae debyg bod yn gyffredin iawn ac yn Cymraeg Mawddwy hefyd. A ni'n gweld fan hyn afonydd neu naint yn lle nentydd a creigiau neu dapiau. A beth yw'r enwau ni'n gweld fan hyn? Mae'n anodd i fi allan. Tap yr hwch. Tap yr hwch? Ie. Crag yn Saesneg. Yn yr ardal yma, darn o graig yn galw fo'n tap. A beth arall? Mae'n car llysg mawn. Ffornydd yn dod â mawn lawr o ben y mynydd ers talwm. Bydde yna was yn mynd ar car llysg fyny ar ei gefn. A wedyn llusgo'r car llysg lawr. Dyna ei waith o. Neu rhyw 2-2 siwrne y dydd. A beth nesaf sa chi? So ni'n symud mlaen wedyn ni mapio ddari Tom Llwngwylym. So mae rhain yn edrych llawer mwy diweddar. Yndyn. Beth yw'r stori a'r hanes tiw'r rhain de? O'n i wedi holi Tom Llwngwylym. Fydde fo'n cofnodi'r enwau Caeau Mawddwy fi. Chwarae teg iddo mi ddaru. Yn ffodus iawn bod o wedi wneud. Mae rhai blynyddoedd wedyn fydd o farw. A bydde'r lot o'r enwau yma wedi mynd ar goll. A pwy yn gywir oedd Tom? Mab Llwngwylym oedd Tom.
ac yn byw yn Ero Caregog, ac diddordeb angerddol mewn hanes lleol a chofnodi. A pa enwau sy'n tynnu'ch sylw chi? Chi Caeau Hywel fan hyn. Mae Sion Hywel yn filwr yn byddin Cromwell, a bod nhw wedi gwersylla fan hyn dros y nos. Dyna'r stori, beth bynnag. Wedyn wrth i ochr yma yna enw fwy newydd, hospital. Achos fan hyn oedd yn ynnoed yr wyn a trafferthion yna amser wyna. I fe? Ie. Caban Twm, lle roedd hen dau Tom yn cysgodi wrth fugeilio. O'n i bai bod hwn wedi gofnodi oedd ar rhai o'r enwau yma wedi mynd ar goll. Yn anffodus, nid oes gennym ni fap degwm cyflawn o geiau braich llwyd a thalglannau, ond os edrychwn ni ar ein map, mae modd ei ail-greu a llenwi'r bylchau. Ar ochr talglannau i'r cwm, mae yna enwau gwyddol gyffredin fel Rhos Bant a Chai tu ôl i'r tŷ. Mae ffarm braich llwyd gyferbyn a thalglannau, a dyma lle magwyd Tegwyn. Mae yna 2 dŷ ar y safle, gan gynnwys y tŷ gwreiddiol. A fan hyn, mae yna gasgliad o geiau diddorol. Tegwyn, ni wedi croesi'r cwm, draw fan hyn ar dir y fraich lwyd. Tŷ'r uchel? Yndi. Maen nhw'n dweud nag os yna nunlle uwch i'r dwyren, neswch chi draw i'r Ewrals. Yn union i'r dwyren, ynddo? Yn Rwsia? Ie. Tipyn o bellter. Yndi. Sa'n gwybod yn bu yr enwau'r Ceias dyn nhw ffwn coen, dy fe, ond fan hyn, nes gytre, beth yw'r Ceias dyn ni fan hyn nawr? Da ni ar y llidiad lawr i Cae Moses fan hyn. Cae Moses yw hwn, i fe? Ie. Mae'n mynd nôl i'r 30au neu 40au. Mae'n debyg bod Moses Griffith wedi dod yma at yn haid. Oedd yn arloeswr gwella tir a trio rhyw feillio'n gwahanol a rhyw rigwell gwahanol yma. Nath e wella? Do, ond sech chi'n mynd dweud heddiw ar tywydd yma, mae bob man mor llwyd. Beth yw'r rhichau fe? Swn i'n gweld hyn grymoedd yn mynd? Ne, olion gwartheg yn cyrraedd ar dywydd glyb. Mae'n dilyn yr un yn llwybr am yr... A mae'r gwartheg yn gall, maen nhw'n cerdded ar draws Ynden. y llythyr. Ynden. So chi'n redig hwn? Ynden. Ynden. Beryglis? Na, di. Os di'r tywydd yn iawn. Eith y tractor lawr i hun a llusgo'r arad ar ei ôl. Beth dan ni'n estraw wedyn? Cae dan yr wtra. Tan y beth? Tan yr wtra. Wtra? Ie, lôn fech neu ffordd fech. Fel feidir fydden ni gweud? Ie. O honno'n serthweth? Yndi, honno'n serthach. A wrth bod ni'n mynd bellach wedyn draw, am y gorllewin, pwy bergis dyn ni wedyn? Da ni'n mynd draw wedyn am Cae dan tŷ braich llwyd a draw am rerw hir. Oedd hi'n erw mewn maint? Mae 3... Gynna ni 3 enw ar yr un cae erw hir, y garnedd a cae newydd ar gwahanol rannau ar un cae. Yr erw hir o gwmpas yr erw yma, swn i'n tybio. A wedyn rownd, beth da chi wedyn? Islaw mae Cae Ann a da ni'n mynd draw wedyn am y fedw. Mae Cae Ann ar hanes diddorol gyda'r gwylled nhw e. Yndi, yndi. Os edrychwn ar y map o'r awyr, gallwn weld pa mor serth yw Ceiau braich llwyd. Mae Cae Moses yn arwain at Gae dan y rwtra a Chai dan tŷ. Bellach ymlaen gallwn weld yn glir lle mae erw hir wedi rhannu'n 3 chai. A oddi tano mae Cae Ann, sy'n cysylltiedig â hanes y gwylliaid cochion enwog. Ac un gŵr lleol sy'n gwybod tipyn am y gwylliaid yw Hugh Jones. A dyma ni yng Nghai Ann. Beth yw'r stori yma gyda'r gwylliaid? Wel, yn ôl y stori oedd Ann yn forwyn yn Gellydd Olen, ffarm ychydig i fyny'r cwm, yma yn cwm clywedog yn fan hyn. Ac un tro wrth fynd yn ôl i'r ffarm i roed i'n cerdded yma ar y cae ac yn digwydd bod ochr arall y cwm, mi roedd yna griw o'r gwylliaid i ymhel at ei gilydd. Ac dyma nhw'n dechrau herian i gilydd a bydden nhw'n medru taro Ann efo bwa saeth. Mi roedden nhw wrth gwrs yn gelwydd iawn yn ei defnydd o bwa saeth. A dyna ddigwyddodd fe daflwyd saeth ac yn anffodus fe drawyd Ann a fi oedd i Andrian farw yn y fan ar lle. Pwy maen nhw'n credu oedd y gwylliaid yma? Y stori di bod nhw yma ers gwrthryfel o Glyndŵr, ond yn amlwg mi ddaru na lawer iawn o'r gwerinwyr ar ardal yma ymuno hefo Glyndŵr ac ond wrth gwrs wedi methiant y gwrthryfel, mi fydd yna lawer iawn o ddiol ac fe ddaru na lawer wedi'n golli heiddo ac doedd na ddim dewis ond byw yn wyllt yma yng Nghymroedd digoed, yng Nghymroedd Mawddwy. Ond os bosib nhw'n bobl, drychu'n ebys o wael bod nhw'n am tymor o sport yn herio i gilydd yn Eli Saeth i weld os nhw bwrw'r Ann fach o ddim wedi profoco nhw o gwbl. Wel, yn hollol. Y straeon am y gwylliaid ydy fod nhw'n bobl
gwyllt iawn. Dyna'r enw ohonyn nhw fel gwylltiau cochion, bod nhw'n bod nhw'n gochion o bosib oherwydd lliw I gwallt. Mae lawr dad wedi gweithio. Neu o bosib yn gwylltiau cochion oherwydd gwaed ar ei dwylo o bosib, sydd yn ddewingliad arall. Wrth ymyl lle o'r enw Collfryn, lle crogwyd 80 o'r gwylliaid ar orchymyn y barwn Owen, mae yna gai o'r enw Rhos Goch. Y coch i'n atgoffa o'r sawl fu farw ar gwaed a dasgwyd. Bu dial ar y barwn, ac mae'r man lle lladdwyd yn cael ei alw'n lludiart y barwn hyd heddiw. Mae chwedloniaeth y gwylliaid cochion dal yn fyw. Rhyw gawl o hanes sy'n llawn dial ac ymladd dros bwer, a heb angofio tranc un forwyn ddiniwed. A dyma ni ryw 5 canrif yn hwyrach yn dal I alw'r cae yn cae an. Felly yn cadw rhyw gysylltiad gyda'r gwylliaid, yn cadw I atgof nhw'n fyw rhyw ffordd. Lle ddechmygu nhw draw fyna nawr, cnewyllun bach nhw herio I gili I anelu saith draw at yr andrian. Yr enw ar y cae yn cadw'r hanes yn fyw, darn o dir yn dod ar delweddau yma, i'n meddwl ni, jyst oherwydd yr enw sy'n daliwr arno. Hyd yn hyn, I ni wedi gweld mor bwysig yw'r mapiau wrth gyfnodi enwau'r Caeau. Ac os dylunwn ni rhain, di hwnt hyd alflannau a braich lwyd, yr obaith yw cawn ni ddarganfod mwy o hanesion difyr y rhan yma o Gymru. Y mapiau sydd gyda ni dan sylw yw mapiau William Owen T Mawr. Byddwn ni'n dilyn y map yma nes ymlaen yn yr rhaglen, I chwilio am sgubor ddegwm a chysylltiadau eglwysig ar tir. Cawn olwg hefyd ar fap teuluol Tegwyn, sy'n ddarn o gelf yn ddoi hun. Dwi yng nghwmni Rhian Parry unwaith eto. Rydyn ni wedi gadael talaglannau a braich llwyd erbyn hyn, ac yn cael golwg fanylach ar un o'r mapiau amrwd a welon ni'n gynharach. Mae dilyn mapiau Tom Jones, Llwyn Gwilym, yn llawer mwy o hwyl na beth yw ei ddilyn satnaf. Ble mae wedi dod â ni? Mae wedi dod â ni'n union i'r fand iawn yn dydy. Da ni ar ffarm Pennant yn Mawddwy, a mae'r map yn dangos yn glir iawn I ni yn union pa diroedd sydd o'n blaena ni. So'r Caeau sydd o blaen ni fan hyn, yna 2 esger fyna. Cae crwm neu crwn ucha. Ie. A crwn isa, ond dwi ddim yn grwn iawn, ydy fe? Na, dwi ddim yn grwn, mae'n bethau sgwar. Diolch yn grwn o gwbl nac di, mae'n hollol sgwar, ac dwi'n meddwl tybad mae crwn oedd yr enw, fel da ni wedi weld o'r blaen, yn golygu rhych a chrwn. A byddwn ni bod ffarmo fan hyn de, mewn hen amseroedd? Wel, oedd o'n bwysig yn yr oesoedd canol yr cylch yma, oedd Pennant yn enw ar drefgordd yma, tref ddegwm, ac yn un bwysig iawn, a mae'n amlwg bod nhw yn ffermio ar y cyd fel teulu yma, a bod y tir yma'n gyfoethog iawn, a mae wedi cael ei droi chi yn y blynyddoedd diwethaf yma, tydi mae'n amlwg. A dyna pam, dyn ni ddim yn gweld olion crymoedd fel ni wedi gweld. Yn hollol, a mae'r enw'n awgrymu bod nhw wedi bod yma yn dydyn nhw. Drws nesa, mae'r erw. Ia, wel, mae'r erw yn ddiddorol iawn fel enw, fel da ni wedi gweld. Mae'n enw sy'n mynd yn ôl i'r oesoedd canol ar gyr cyfreithia, ac oedd modd mesur yr erw mewn sawl ffordd ddiddorol hefo'r ychen, hefo'r arad ac yn y blaen. A mae'r erw Gymreig yn chwarter maint yr erw statudol heddiw. Y Saeson ddoth ar mesur yr acre, y statws acre. Dwi'n gweld. A'r erw di'r enw Cymreig. A beth sy'n rhyfeddol efo'r enw erw ydy bod o wedi goroesi nad oedd y mesur ddim yr un fath. Felly mae rhaid ni ystyried yr enw crwn neu crwm fel ni'n feddwl, ac erw fel hen enwau. O'n sicr maen nhw'n enwau o'r oesoedd canol, a mae'r dilyniant I defnydd nhw o'r tir yn dal ymlaen hyd heddiw. Hwn dwi'n lygo, mae'n siwr gyda'n hwyl I weid. Cae byd I bedw. Diolch yn hawdd I ddweud, dach ti?
O di, mae'n bert yn dweud. Ydy. Bedw fel y goeden. Ie. A wrth boed i na, mae'n amlwg drwy dro. Ydy. Un arall o fapiau Tegwyn Jones da fi fan hyn. Mae e fel rhywbeth o ddarn o gelfwerin bron. A herwydd, mae ddyd Caeau, mae'n disgrifio ond y mynyddau yma o mlaen i, mae rhaid defnyddio rhywfaint o ddychymig, a mae hwnnw'n bring gyda fi, ond dwi'n credu bod fi'n gallu'r gweld fan hyn pen gallt y mawn fan hyn yn arwen y lawr y pant, a wedyn blaen y nant fyna, a lawr wedyn, trwy'r canol, mae nant Llywelyn Goch yn dod, a wedyn i'r wyth, mae gennym ni gallt y mawn fyna. A wedyn mae'n mynd draw fan hyn, bellach draw i pig y mawn. Enwau gwych yn nhw. Dwi'n mentro i flaen cwm nesa ar drywydd map a luniodd William Owen ti mawr. Mae yna sôn fod sgibo'r ddegwm yno, y man lle bydden nhw'n rhannu'r cynnyrch ac yn cymeryd y ddegfed ran, a hefyd cysylltiadau eglwysig. Mae yna gai sy'n cael ei adnabod yn lleol fel Cae a Bati. Ond yn gyntaf dwi'n mynd i ymweld â Dafydd Wyn Jones, blaen plwy fucha, cyn ffarmwr, bardd a dyn ei filltir sgwar. Mae Tegwyn Jones targlaniau wedi rementig y map yma o waith Will Owen, sy'n dangos i mi fan hyn blaen cwm, a dwi'n bwriadu mynd lan i flaen cwm i weld yr adfeilion sydd yno o sgibo'r degwm. Mae rhai o nan o se. Oes, yr hadfael. 10 mlynedd nôl, fase'r sgibor yna, ond mae wedi mynd yn ddiweddar. A sut i'n oedd hi? Oedd hi'n glamp, yna lawr i tredu asnabal, a lle i wartheg. Ac oedd tawr wedyn, lle i gadw defedd am lle cnifio, a tawr bach fyny wedyn, y llawr lle roedden ni cnifio. Ac o goed yna, goed derw. Oedd hi wedi cwmpo ar lirw naturiol, beth sydd wedi digwydd? Wel, fe'n anodd i fi ddau, dwi'n bron yn siŵr, wedi'n ddefnydd coed tan yn dweud. A beth am gysylltiadau eglwysig y cwm yma? Wel, maen nhw'n brys, felly. Blaen y cwm, yna eglwys yna. Caer a Bati, mae yna gwm yr eglwys. Mae'r enw'n dweud y cwm, glan, mynach, mynaich, felly. Yn bellach i fyny blaen cwm, mae yna ddirgelwch ynglyn â chasgliad o adeiladau arbennig. Ar fap William Owen, mae wedi farcio fel yr hen eglwys, ac mae yna sôn fod hyn ysgubo'r ddegwm arall ar y llecyn yma. Mae gan John Pugh Roberts, y ffarmwr lleol, ei ddamcaniaeth ei hun. John, mae yna rhyw naws arbennig yn yr adeilad hynafol, ma'n oes? Does. Beth ti'n meddwl yw e? Mae'n anodd iawn gwybod beth ydi o. Un peth o'r rhaid dweud mae'n sgibo'r degwm oedd hi, achos oedd nefyn achlog, neu lle oedden nhw'n byw just ger fan hyn, ac o'n dweud mae oedd degfer rhan yn di'r eglwys, ac o'n dweud mae sgibo'r degwm yna'r dyna beth dwi wedi cael gwybodaeth yr oedd hi, mae'n debyg ynddo. Fan hyn byddai'r cynnyrch yn dod? Fan hyn byddai'r cynnyrch yn dod, achos i'r oes yna mae'n anferth o faint mewn ffordd. Mae'n hir yn dwi? Mae'n hir iawn yndi, a mae'r tyllen y wali ag ati, mae'n reit sy'n afol. A'r adfeilion i'w chlaw, yn gysylltiedig â hwn ar rhyw? O, mae'n sicr fod, achos mae Cwm yr Eglwys ac Cae Bati wrth gwrs yn gyd ar ryw naws eglwysig, dydyn nhw. Felly mae'r rhaid o mae wedi bod y reit bwysig, mae'n siŵr fel ardal eglwysig yr ardal ynddo. A chi'n gweud yr enwau Caeau fyna, mae'n amlwg bod chi'n defnyddio nhw o hyd? Wel, dyn ni, wrth gwrs, pan mae'n nhad ag ati, fydden ni'n defnyddio llawer iawn mwy ar enwau Caeau. So chi? Wel, ddim cymaint dyddi yma, dwi'n gwybod pam, Dyn ni ddim yn enwau'r Caeau fel oedden ni. Pobol fel chi sydd yn gyfrifol am cadw'r enwau yma'n fyw? Hollol, wel, mae'n rhaid i ni cadw nhw fyw, de. A dyddi yma, ddim enwau Caeau sydd yn bwysig, nag e? Numbers, de. Ajax, di fel peth iddo, de. SH2018, 8110. Hwnnw'n snerio, de. Ac wrth gwrs mae hwnnw wedi difetha y ffaith bod wedi mynd ar y Caeau, dydy. O, dod chi gweithio'r plant neu'r gwas bod eisiau mynd i cael 1288000? Wel, na dw, ond dyddi yma, does e ddim llawer o blant yn gweithio ar y ffermydd. A does e'm llawer o weisiodd ar y ffermydd. Wedyn mae nhw'n gwneud y gwaith ei hun, dydy. Felly, os ydych ni ar y dystiolaeth,
roedd Dafydd Wyn yn sôn am gwm yr eglwys a chwm glan mynach. Mae a John Pugh yn cyfeirio at Gai a Bati, ond os ydych ni unwaith eto ar fap William Owen, mae Cai a Bati wedi ei nodi fel Cai Batin. Mae gan rian ddamcaniaeth arall. Wen i ddim eisiau difetha'r map yn y glaw yma. Mae map Will wedi dod â ni i Gai Batin. Ydy, Cai a Bati, maen nhw'n ddweud yn lleol, ond Cai Betyn neu Batin, mae'r ddau yn cael ei ddefnyddio fel ei gilydd. A cyfeirio ma hyn at y dull o digroeni'r tir, codi'r tywyrch, ac yna i losgi o fel fyddwch chi'n llosgi mawn, a'i osod o wedyn ar y tir i ffrwythlonio. A'r Batin neu'r Betyn oedd y teclyn, ie? Yn hollol, ia, rhywbeth fel coes brwsh bren a tamad o fetel ar y gwylod a gwaith calad iawn i wthio fo. Dwi ddim wedi brofi bod y Batin ac eglwys wedi bod yma, ond mae naws y lle yn aladyn i siarad yn ddistaw. Ac wrth edrych ar map Will fan hyn, yn blaen cwm ni'n gweld yr hen fynwent. A beth da ni fan hyn, ond yr lysiau, yr hen goeden iwen, a lawr fy cod wedi ffindio'n ar lirw. Mae'n arrodd y cawl hefyd bod yna 2 celynnen yma. A beth oedd y baganiad yn arfer wneud oedd mynd a'i meirw nhw a'i claddu nhw tan coed celyn lan ar ben bryn. Ac yn aml iawn wedyn byddai eglwys sy'n dod yn yr oes Gristnogol yn yr un fan. Beth ni fod meddwl? Ar ddiwedd y dydd mae yna lond Cai o ddirgelwch, ond dim casgliad pendant. Mae'n rhaid cofio fod cyfuniad o wybodaeth gan bobl ei milltir sgwâr a chofnodion personol yn bwysig iawn wrth geisio dal gafel ar hanes ein tirwedd. A diolch i bobl fel Tegwyn Jones am ei gweledigaeth. Nes i fwynhau casgliad Tegwyn o fapiau. Nhw'n amrwd wedi cael ei dynnu â llaw ar 2 ochr o bapur a 4. Gall rhywbeth mor answyddogol fod o bwys i ni? Wel, mae o bwys mawr. Maen nhw'n dosora, dyd y gwir, yn dydyn. Achos maen nhw gymaint mwy pwysig i ni cael nhw wedi trosglwyddo na'r rhestr o enwa. Da ni'n gweld yn union lle mae'r caeau yna a pa enw sy'n mynd ar gyfer bob cae. Maen nhw'n wirioneddol bwysig, yn wedi gan nad oedd yr enwau wedi cofnodi yn y degwm. Ac mae'n bwysig i ni hefyd i'w archifo nhw a gofalu nad ydyn nhw ddim yn mynd ar goll, a dwi'n siŵr bydda Tegwyn yn cytuno fo hynny. A bydda fo'n dda o beth, falle, i hanfon nhw i Gymdeithas Enwau Lleoedd Cymru i wneud siŵr bod nhw'n ddiogel a bod pobl yn gallu cael mynediad atyn nhw. Ond hyfryd i weld Tegwyn yn cymeriad fath pleser yn enwau caeau. Wel, yndi, a mae o'n trosglwyddo, yn dydi? Mae bleser o yn cael ei trosglwyddo i bobl eraill, a dyna sy'n bwysig te, bod o'n byw i hanes.